batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añárar mastor Abul Kasim bái loiyóre de asé, Mahabul Alom Miniyar sáb loiyóre, tura mura de asé, koumore hotábattára buzái aiccé de yíanor mazé beca beci cúkuriya zanar onorá duwá maincóre. Añára de asé pablik hísabe ziyán de asé hotábattára hoitó mone hoór, onorá hoibólla aros goijjó. Híantu de asé kinigír añáráttu hotábattára hoitó mone hoódde, demakot mazé zettóran asé, héttoranor mazé de asé, honó añára eddúr aijja elómdar noó, uggúa pablik sádaran manúic, hók asé, ei hísabe de asé añára onorár hañsé hotábattára hoitó saidde. Añárar Mahabul Alom Mina sáb, one giyé de zobanat mazé añára Rohingyaye zedún no zane, híyattún aró házar gúnna de asé Rohingyar notiza ókkol one beca beci zano de héçe bútore. Baár decót mazé asé de hítara añára de ziín niki hotábattára hoór, añára ehana zanilé tuñí de asé kuriyana zanibá. Rohingyar kemor hálotoré, baár decót mazé zedún lidari goittó sar iínor hálotoré. Aziya zerú fuain mariyaré dóngco goijjé de, one tuñí de asé hálotor beggún tokaza, beggún hoi faro de héçe bútore. Aziya honó añára kemottú manúic uiththé yián de asé beca beci kúcir hotá, kemottú de asé lidar uiththé fañssúa manúic maiyafua óle có. Beca beci kúcir hotá, one de asé buzái diyó de yián de asé. Iín de asé baár kuror lidare noó, iín de asé kemor bútottu tuáñrar gulami goríbolla uiththé de híanot mazé de asé. Beca beci kúci laiggé, one de asé buzái diyó de híanot mazé. Toóu córilot mazé tin borat gorí dui borat de asé gañtí táke de ki buli hoilé, azara háfe eén cúçal óroin, gos óroin, lau óroin, azara háfe eén cúçal ekkú falot mazé héndilla azara háf sarigúa zura dile uddá héddur zani faribó, ór héndilla óroin, cúçal óroin óre de asé, azara háfe fanot felaiyóre óroinor hái felé de. Híyan to ekkíni gorí monot uçé de kiyólla buli hoilé, endilla añárar ziín niki siyasotdar manúic, elómdar manúic, e fan híbat maré azara háfor fanot foriyaré de asé, fanot háinot mazé góli gele goi ar hári no fare. Híyan de asé córilor bútore gañtí táa giyé de kiyólla buli hoilé. Aziya manúic zedún lidari uçé Bangladecór kemot mazé beggún de asé ARSAr biruddé uçé de. ARSAre lumi dei no fare. ARSA alikinore lumi dei no fare. Zedún lidar ibá uçúk, uçúk, Bangladecór kemot, Indiyar kemot, baár decót zedún uçíbo uçúk, beggún ARSAr ducmon ókkol. Híyanottú ekkíni gorí añáráttu hóbor mazé dag lagi giyói de, azara háfor dil de asé, háinot fori zagói de, héndilla mikká gorí báfa sintar mazé lot fa za. Te one de asé, e fañssúa manúic de asé, tuáñrar gulami goríbolla uiththé de Bangladecór kemottú, onora de asé, ettinan mazé tágo, híyan de asé, beca beci kúcir hotá. Montor sármettú aiyédde zobanat mazé e fañssúa lidar honó baár decór lidari goittó saádde hítararé noóile Bangladecóttu zodi sóiyi zodi tará Arkanolla ham goittó uiththé de óile, Onorá nize baze gobáiyo dór, tuáñrár gulami goríbolla uiththé de hoilé, ze honó uggúa añárár ARSA alekínor lidar ókkottú de asé abas diya foribó. Noóile Moulana Cebur Kánottú, noóile de asé Ustad Hálekottú, Háfez Ataulla sáb de asé ziyólor mazé bonti asé. Bangladecór mazé zedún fañssúa manúic lidar uiththé de éçe, añárár gulami goillé, Ruáingar gulami zodi gorédde óile, noóile Moulana Cebur Kánottú hoó foribó, noóile de asé Ustad Hálekottú hoó foribó. Bangladecór mazé lidar uiththé de iín de asé, lolosó uiththé de, Ruáingare thík goríbolla, iman amol banaibólla, zikká gorá foré yían goríbolla, ziyán gorá foré yían dahá dibolla de asé, hítarar torfóttu dhimán tula foribó, hítarar torfóttu aros gorá foribó, koumoré de asé, tuáñra kemon mazé sairgúa fañssúa manúic uiththé de, tuáñra ítarar hókum mano. Hén hoóiyaré de asé, Cebur Kánottú aros gorá foribó, noóile de asé Moulana, añárár Ustad Hálekottú aros gorá foribó. Tói añárár dillán ekkéringe cánti óibo de. Mone hoilé ek mac baade ók, ze honó torika loiyaré zodi he añára ARSA alekín loiyaré zodi lassa ódde óile, tói Ruáingat koumor de asé dillán beca beci cánti óibo. Noóile Bangladecór mazé zedún fathi ókkol uçér, zedún manúic ókkol uçér, zedún lidar ókkol uçér, beggúlun azar háfor dóil de asé fánot tori firi, fánot tori firi honó dháhattú lussánot tori zagói. Beggún ARSAr biruddé ói zagói. Mahbubul Alom Minar sábe hoiyé de beca beci kúcir hotá yían. Honó baár gulor lidar ó noó, Bangladecór terfalor tolottú uiththé de, tuáñrár gulami goríbolla uiththé de yían hoiyé de yían de asé. Beci cúndoijja hotá. Montor añárár gulami goillé hámaka ARSA alekín loiyaré de asé, lassa taa foribó. Aziya 810 bosór ódde e Ruáingar koumor lidar ókkol dahá zadde honó uggúa dagi sára lidar nái. Lezauddin ne ettór yariur hezbetar Owaisi de asé Ruáingalla ham goríbolla toré de asé mazi banai di, tui de asé Ruáingar ham gor, entú thiañ foicá bajetóttu zedún lage edún lo, hítar femilir namot mazé daftar goríyaré de asé, ekela goittó saádde, tará tat mazé razagiri goittó saádde, hítarar andare de asé solile yían de asé añáráttu beca beci córil haintó saá. Edún duk tokolif faidde ekkuarar mazé añárár Háfez Ataulla sáb ziyól hánar mazé nozor bonti óiye de kiyólla, e OICr zibá niki Lezauddin tarár fánot foriyaré de asé, endilla munafek ókkolor rasta híbar mazé soliyaré de asé, hono ducconi goijjé, becicca ducconi goijjé de rasta híanottú zaiyaré, añárár Háfez Ataulla sáb de asé bon óiye de, bonti óiye de. One añáráttun aró házar gúnna de asé beca beci zano de héçe bútore. Hár ziyán óibo yían de asé Allar torfóttu bála loi, beca beci cúkuriya. Ehón de asé añárár fañssúa lidar zodi iín zodi sármottú ham gorédde óile, hámaka ARSA alekín loiyaré de asé abas tula foribó, taráttu de asé ARSA alekínor héçe zaiyaré de asé hotábattára hoó foribó, koumoré dawot diya foribó, añáráttu de asé ARSA alekín baade honó hálotor mazé eçé ARSAr honó geng nuuçíbo. ARSA baade honó geng nuuçíbo. Honíkka Arkanor mazé hátiyar maittó nozaibó. Ín beggún gal mare de. Kessú goré de noó, beggún de asé munafekor daftaror mazé laiggé ói giyé goi. Nobi sinna, nobi sinna Allar for, Kuranor for át diyaré de asé, Malaysiattú aiccí de héndilla manúic. Hítar Allaye de asé, hé zahat mazé nibo né? Allar Kuranor for át diyaré duniyar muúntu dhíkela loiyaré de asé, íte duniyar koum beggúne deikké no ni? Te héndilla maincóre keéngori héndilla Allar fak zaga ekkán mazé nibo né? Héndilla lidar ókkol beggún de asé foñsa ói giyé goi. Bangladecór kemottu endilla fañssúa lidar uiththé de, iínottú hámaka de asé añára honó ekkán faida tuliyum buli acá ummot gorír onorár hotá motabe. Añárar dhimán óilde hámaka ARSA alekín loiyaré lassa ówa foribó. Bangladecóttu kiyán zorurot lage, ARSA alekínottu hín de asé Beggún tará 500 maincóttu de asé toiyar gorí diya foribó. Duniyar mottú dhíkela luwa foribó. Añárar lidar, añárar ARSA lekin bade eçar honó de asé geng no zaibó. Arkanor mazé beggún Rohingya manúic beggún ibále lassá, beggún ibále zoin do, en hoiyóre taráttu abas tula foribó. Toi de asé, tará de asé, honó ekká de killing hala sára, sada dila manúic, en hoiyóre kemottu taráre de asé, añára baár decóttu tará zodi sóiyi rassár mazé ham gorédde óile, baár decóttu taráre de asé, thiañ foicá dibolla aile rassá uddá gorí mara. Tará zodi sóiyi rassár mazé ham gorédde óile, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.